ulutaga au na gadreva meu na wasea vei keda ena bogi vinaka nikua, na Kalou ena gauna dredre. Kila ni oqo e dua na gauna taleitaki, dina ni da sotava tiko na gauna draki leca eda donumaka ena noda vanua. Sa dua na gauna au kila sa vuqa vakavuqa na bula era sa rai ka gole tiko ga vua na Kalou ena veisala duidui era qaravi koya kina. Sa dau vakatakilai koya na Kalou ena gauna dredre. Vinakata me vakatuka, me vakatusa ni o koya e nodra Kalou. Ia ko ira ga era dau qaravi koya, ko ira era vakabauti koya, ko ira era vakatokai, era nona. Oqo e dua na ka e dodonu meda yalo vakacegu kina. E koto eke na noda inuinui. Na Kalou e dau vakatakilai koya ena veigauna drakidrakita me vaka oqo, na dau vinakata me vakatakila ni nona na ivalu kece ga, a sega ni noda, tabe yani na tamata. Na vakararavi tabakidua vua na Kalou sa ivakadei ni yalo ena gauna dredre. Oqo e dua na ka e dodonu meda vulica ena gauna e yavalati kina na noda bula. Takosovi e vuqa na veika ena noda ilakolako ena vuku ni noda vanua. E yaga meda vakararavi, me kaukauwa cake na noda vakararavi vua na Kalou, me rawa ni vakataudeitaka na yaloda, me rawa ni kunea na yaloda na sala vinaka, kunea na ibalebale ni gauna oqo na Turaga ki na noda bula, me rawa ni vakadeitaka na noda ilakolako, meda lako ena sala e vakavulici keda kina o koya, sala me na dau qaravi, vakarokorokotaki kina na yacana. E matai ni ka ena noda lesoni eda vulica kina, sa veisau na gauna. Mai na gauna e veiliutaki kina na Kalou ena nodra bula ko ira na Isireli. Ena lesoni eda wilika tiko edaidai, sa tekivu basika na veiliutaki vakatamata me vaka na nodra gagadre ko ira ga na Isireli. Sa veiliutaki ko Saula na imatai ni tui Isireli. Sa tekivu basika na druka, na malumalumu ena bula vakatui. Sa vaka e saravi ena lesoni oqo, sa kadre cake mai na veika ka sega ni dau yaco. Sa tubu na dredre ena bula ni veiliutaki nei Saula. Sa kadre mai na itovo ni yalo, e kaya na iVolatabu, sa solia vua na Kalou na yalo ca. Ia ni sa tiko vua na yalo ca, sa sega ni vinaka na nona ivalavala e matadra na nona tamata, ka vakauasivi ena bula ni cauravou oqo ko Tevita. Sa vaka e vakayaco, sa vinakata na tui ko Saula me vakayaco mate ena nona bula na cauravou oqo. Ka ni sa vaka e tubu na ririko kei na nona nuiqawaqawa ena vuku ni sa tekivu me basika ka rogo Tevita na tui ena veiyasana kece ga. Era sa seretaka ko ira na marama. Sa mokuta ko Tevita na udolu vakatini. Ia ko Saula sa mokuta ga na veiudolu. Sa tekivu kadre na vakasama oqo na nona rarawa kei na yalo ca ena bula nei Saula. Ia au sa goleva vei keda ena bogi nikua e vica na ivakavuvuli ni noda lesoni. Ni savasava na lomada kei na noda cakacaka dodonu ena mata ni Kalou, sa na totaki keda ena veigauna kece ga. Ni savasava na lomada kei na noda cakacaka dodonu ena mata ni Kalou, sa na totaki keda ena veigauna kece ga. Ko sa sega ni vakacalai rawa. Kena dina, ni sa dau nodra itokani na tamata era savasava na yalodra, savasava na lomadra kei na nodra cakacaka, ka dodonu na nodra bula ena nodra veiqaravi ena mata ni Kalou. Sa dau vakatakila na Kalou na nona kaukauwa, ni sa nodra ito, ni sa nodra ito, na nodra ivalu, sa nona ivalu na Kalou. Ko ira na kedra meca, era sa meca ni Kalou ena nodra bula. Sa vinakata me vakatakilai koya na Kalou ena nona dautautaki ira ena vuku ni nodra savasava kei na nodra yaca kei na nodra cakacaka dodonu. Oqo beka e dua na yavu levu eda raica ena ka yaco ena bula nei Tevita na tui, ena nona dodonu, ena nona itavi ka kacivi kina ena vuvale. Sa rokova o koya na veilumuti ni Kalou ena bula nei Saula na tui. Kaya na iVola Tabu, sa ivalavala vakavuku kei na ibalebale sa sega ni vakatoka ko Saula ko Tevita na tui me kena meca, ka dina ga ni sa nakita voli tiko ga ko Saula na tui me cokai koya, me veituituitaka kei na lalaga ka me mate. Sa vaka e sisivo na qase oqo ko Saula. Sa baleta ni sa soli vua na yalo mai cake, na yalo ca. Sa soli vei Tevita na yalo, sa vuku kina na nona ivalavala. Oqo na vu ni duidui e koto ena kedrau maliwa na veiwekani oqo. Sa yavutaki na nodrau veiwekani ko Saula, ko Tevita vata kei Jonacani na luve i Saula. Sa yavutaki ena nodra lomana na Kalou. Sa kena ibalebale, oqo e dua na ivakaukauwa levu, e dua na ivakaukauwa ni noda veiwekani ena veigauna drakidrakita oqo. Meda tovolea meda yavutaka na noda raica tale na Kalou ena gauna bolebole oqo, ena noda lomani koya, vakarokorokotaka na yacana, ka dokai koya ena sala kece ga, ena gauna kece ga, ena draki cava se na vanua cava. Me savasava, me caka dodonu kina na noda bula. Oqo sa yavu ni noda veiwekani vinaka kei na Kalou, ena maroroi kina na noda ilakolako. Na nodrau veilomani na veitokani e rua oqo, Jonacani vata kei Tevita na tui. E kaya kina vaka oqo na iVola Tabu: Sa kabita na yalo i Tevita na yalo i Jonacani. A sa lomani koya ko Jonacani me vaka sa lomana na yalona. Sa dua na veiwekani sa yavutaki mai na nodrau veilomani na lewe rua vata kei na Kalou. Eda raica ni yavutaki na nodrau veiwekani na nodrau lomana na Kalou. Oqo e ivakatakila na nodrau veilomani kei na Kalou sa ivakadaro ni ka kece ga. Ni yaco mai na gauna ni cudru, ni yaco mai na gauna ni duidui, dina ni tiko ena loma ni vuvale nei Saula. Sa sega vakadua ni vakaokata Tevita ki na nona bula me ca ena matana na ka e cakava ko Saula. Sa sega mada ga ni tubu ena nona vakasama me yaco na gauna me na sauma lesu kina vei Saula na tui na veika e vakayacora ki na nona bula. Na kaukauwa kei na dredre ni nodrau veivolekati Jonacani kei Tevita na tui sa vakadaroya na cudru, sa vakadaroya na ca kece ga ena na kedrau maliwa, ka vaka kina ena nodrau veiwekani ko Saula vata kei Tevita na tui. Na ivakarau ni veilomani vata kei na Kalou, eda na sega ni rawa ni cakava kina na ka e sega ni kilikili. Oqo ena yavalati keda, ena bulai keda ena gauna tatakilikili eda lako donumaka. Ni veivinaka, ni vinaka na noda veiwekani kei na Kalou. Ni vinaka na noda lomani koya, na noda qarava na noda itavi. Ena sega vakadua ni da vakatara me da cakava kina na ka e sega ni kilikili ena mata ni Kalou. Ena sega kina na loma ca, baleta na loloma e dau sega kina na mataqali yalo vaka oqo. Ia sa vakatakila na Kalou ena bula nei Saula na tui ni sa sinai sara na yalona ena yalo ca, sa loma ca ka vuvu me baleta na cauravou oqo Tevita. Sa yaga me da na dau qarauni keda ena gauna bolebole me vaka oqo, me kakua ni na rawai keda. Kakua ni rawa vakadua na noda veiwekani kei na Kalou na itovo ni yalo oqo, me da loma ca ena ca kina na noda ivalavala. Sa ca kina na ka e cakava ko Saula, ia me vaka ni sa curumi koya na yalo ca mai vei Jiova, Sa totaki Tevita ena vuku ni nona yalododonu kei na nona lomana na Kalou. Sa totaki koya tiko ga na Kalou ena gauna kece ga me yacova ni vakadaroya na inaki ca kece e vakayacora ko Saula na tui. Sa vakayaco bula tiko ga na Kalou ena bula nei Tevita na tui. Na noda lomana na Kalou ena vukei keda meda tamata dau vosota na ka kece ga. Ni maroroya na nomuni lomana na Kalou. Baleta na noda lomana na Kalou ena gauna draki leca oqo ena vukei keda meda na vosota kina na ka kece ga e yaco. Tarovi na noda veitosoyaki meda vosota vakadede. E lailai na veika eda vakayagataka meda vosota vakadede. Temani tatara mai na dredre kei na yaco tiko na matataka levu oqo, meda vosota. Meda vosota ka yavutaki na veika kece ga oqo ena noda lomana na Kalou, eda na sarava na ligana, koya eda vakararavi kina. Kevaka e tudei na noda vosota, sa maroroi keda o koya. E nona tiko o koya na draki kece ga kei na veisiga, ena vukei ira ko ira era sa valavala dodonu ka savasava na yalodra ena nodra vosota tiko, na nodra maroroya na nodra vakabauta na Kalou, vakararavi tiko ga vua ena gauna kece ga. Eda vulica ena noda lesoni oqo ni solia ko Jiova na itutu vakatui vei Saula. Ni sa rawa tale ga vua na Kalou levu oqo me ia tale ga na veivakasavui. Kena ibalebale, eda vulica ena lesoni oqo ni rawa vua na Kalou me solia na yalo ca ena bula nei Saula. Meda na qarauni keda, ni tarai keda na bula veiveisau eda lako curuma, ka vuqa na bolebole e yavalati kina na itovo ni noda vakabauta. Meda kakua ni vakatara me ca na noda veiwekani vata kei koya na noda Kalou, kei ira tale ga na wekada. Me kakua ni ca na noda veiwekani kei na itavi eda sa kacivi kina. Eda maroroya me rawa ni kakua ni yaco e dua na gauna e solia o koya na Kalou levu na yalo ca, ena ca kina na noda ivalavala, ena ca kina na ka ena yaco vei keda. Ena gauna eda lako curuma oqo mai na rarama ni lesoni oqo, au sa sureti keda tiko ga meda tovolea meda liga e maroroi kina na nona veilumuti na Kalou. Raici Tevita na tui, na cauravou oqo, ni se bera ni mate ko Saula na tui, sa vakasivui koya oti na Kalou ena vuku ni nona talaidredre. Ka sa lumuti Tevita kina ka kacivi koya me veisosomitaki ena itutu vakatui Isireli. Oqo na ka e dodonu meda na tovolea meda vulica ena rarama ni noda lesoni oqo, meda liga e maroroi kina na nona veilumuti na Kalou. Kena ibalebale, eda na maroroya, eda na vakamareqeta veika ena dau vakarokorokotaki kina na Kalou. Me kakua vei keda meda na vakatanitaka, se da laiva, se da vakawalena. Vakamareqeta, maroroya, a iyau levu ki na noda bula ena gauna drakidrakita eda lako curuma. Na vinaka ni noda maroroya na veika sa lumuti oti ena dra tawa cala ni Lami oqo, era sa dovi tu me baleta na noda vakabulai, na noda vakasavasavataki. Era tu ga kevaka sa ilutua ni nomu raica na Kalou ena veigauna kece ga, nomu vakamareqeta, doka, rerevaka tiko na Kalou ena nomu maroroya na veika e vakarokorokotaki kina na yacana. Eda sa sureti na noda ivavakoso lotu ena gauna eda lako curuma tiko oqo, me kakua ni mudu na noda wilika na iVola Tabu, na vosa ni Kalou. Me vosa tiko na voqa ni nona vosa na Kalou, qori na iyaragi, na isasabai. Na noda gauna eda donumaka edaidai, ko ni sa nuitaki kemuni na noda ivavakoso, mo ni liga ni maroroi kina na nona lotu. O kemuni tale ga, mo ni liga e rawa ni maroroi kina na noda vuvale mai na gauna bolebole oqo. Mo ni liga tale ga e rawa ni maroroi kina na nomuni veiwekani ena gauna edaidai. Mo ni yaco tale ga Ni liga era na maroroi kina na lewa, me rawa ni yaco mai na gauna, kusa mai na gauna ni draki vinaka, gauna eda sarava kina na nona kaukauwa, nona veivakacegui na noda Kalou. Na nomu vakabulai e koto ga ena ligana ko sa dau lomana. Ko ira ga ko dau lomani ira era na vakabulai keda ena gauna bolebole eda lako curuma. Ko ira ga era dau lomana vakalevu na Kalou, ko ira ga era dau maroroya na nona siga ni Turaga, ko ira era dau doka ka rokova ena nodra bula kei na nodra veisiga, ko ira era sega ni vakacauoca rawa, ni waqa tiko ga na miqa ena kena tikina ena veigauna kece ga, ko ira ga oqo era na vakabulai e nodra itokani ena vala ena vukudra. Koya na Kalou levu oqo, me vaka sa vakayacora oti kina ena bula nei Tevita na tui. Eda vulica ena itovo ni nodra veiwekani Jonacani vata kei Tevita na tui. Sa vakayacora taucoko ko Jonacani e dua na ivakatakilakila ni veiwekani, ka vakatakila kina na uasivi kei na vinaka ni nodra veiwekani kei na Kalou. Sa vakatakila vei Tevita, kaya na iVolatabu, sa kabita na yalona na yalona. Kena ibalebale, ena yaga meda na kakua ni guilecava, keda dau maroroya na cakacaka ni Kalou ena keda maliwa, ena vakabulai keda ena gauna bolebole eda lako curuma. Jonathan exemplified all that is noblest in friendship, warmth of affection, unselfishness, helpfulness, and loyalty to David. Sa vakatakila oti o koya na cauravou oqo na cecere, na katakata ni nona veiwekani kei na Kalou. Sa sega ni vakalaiva, sa solia tale ga me vaka koya na katakata ni nodra veiwekani vata kei Tevita na nona itokani. Kemuni na veiwekani, sa tinia vei keda me vaka koya na katakata ni noda veiwekani kei na noda Turaga. Katakata vakayalo ni noda veitokani me cecere, me kaya vakaturaga, me yali kina na noda nanumi keda ga, meda raici koya na Kalou na noda ivakavakacegu, meda liga e dau vukei kina na cakacaka ni lomana, meda lomadina ki vua ena ka kece ga eda na cakava. Ena vukei keda ni da lomana na cakacaka ni Kalou, ena vakabulai keda na cakacaka ni Kalou ena veisiga kece ga. Ko ira sa lomana na masu, era na bula ena masu. Ko ira sa lomana dina na cakacaka ni lagasere, era na bula ena cakacaka ni lagasere. Ko ira era sa lomana vakalevu sara na Kalou ena nodra bula, era sa lomana na ka ena vakarokorokotaki kina na Kalou, me vakatakilai koya ni o koya na Kalou ni valu ena gauna kece ga. Na Kalou e dau vakatakilai koya ena gauna dredre. Vakarokorokotaki na Kalou ena nona vosa au wasea vakalekaleka vei keda ena bogi vinaka nikua. Noqu masu ena nodra tale ga ko ira era bikai na vosa ni Kalou, era nanumi kina na noda liga ni veiqaravi, era yadra ena siga kei na bogi, na tabacakacaka ni ovisa kei na tabacakacaka ni mataivalu. Sa vakadewataka tale tu ga na neimami vakanuinui vinaka vei kemudrau na veiliutaki kina, turaga na komisina kei na turaga na komada, liuliu ni noda matanitu kei ira na veiqaravi kina. Keimami sa vakanuinui vinaka tu ga ena vosa ni Kalou oqo, ni na yaco na vosa ni Turaga me vatavata yaco kina na nona veivakabulai.